Okay, I'll repeat again. Moilan te anmei and Advent Merry Christmas. I take this time to introduce you all to the best translator in the world. Iya ijing profession me chang nui mai nang iya hang i ngao iya tam ching de kong ni translate nang bu. Even to the extent iya kui ha kha hai ami nan chung nang la chi de kong ni mong dong. So without further ado, let us all give round of applause for Mr. Ngao Le. Hello, Tangshan. How are you all? How are you to find out? Say thank you. I'm the best translator in the world. Now, without too further, I have so many friends coming from various countries to attend this very service. So, first of all, I now call upon Mr. China. 你好，我跑啦。He will now live. 你好，唐僧。 Hello, Tangshan. 晚上好。 Good evening, Tangshan. 我的名字是。 我的名字是什么？我没在那个是的。 我是独龙大。 哎呀，他们的独龙大。 你好吗，唐僧？我是中华人。我也很好啊。我知道。我们朝英国人。你是方言吗？ 你是什么？ 他不是中国人。 Ada Tangshan man, numana iman ki Chinese ki niang, ong nu mong mai pe nu te nang ki. 我们是美国人。 Nang shu yong mai nang ki. 我们是圣诞快乐吗？ Moilan te, Merry Christmas, Ian. 谢谢。 Thank you, Sita. We have the best. Now I call upon Mr. Japan. Konnichiwa, Nagaland Youth. Mo mai te nang. どうしてるの？ Tau bai bua. わかった、板中出すね。 Notice ni Mr. Ita chu min be jam. わかった、板中と、板中と、わかったし。 Bakata shi iya hakiang bai bai. さあ、ここのはどうして？ Isu ni shi ya. すみません。あれこそ、World Cup Football Japan。 Iya, football de yong le yang Japan jam. Asano big fan. Asano big fan ni. So, beautiful people. Sina ya milan. ありがとうございました。 Ayo, mo mai ni, mo mai ni. Most exciting part. Now I call upon Mr. next, the most exciting part. Last is none other than Mr. Korea. 안녕하세요, 인도. I, teman-e bye bye shi ya. 왜 진짜? 아, sorry, sorry. 아, sorry, sorry. 네, 네, sorry. 저는 박성병입니다. Ina Korea, itu kalau itu gunda alam namanya Park Sung Yu kita. 아, 그래, 그래. 저는 한국에서 코리아 왔어요. Korea me taxi me. Ah, sorry, sorry. Fly, fly. 사랑해, 사랑해. 그래도, 잠깐만, 잠깐만. 여보세요? 아, 아닙니다. 아, busy입니다, busy입니다. 미안해, 미안해. 안 울린다. Eh, ini hang out big ji. 근데 혹시 메시오 좋아하세요? 그리고 당신 뽕박 senpai 뚱롱다. 내가 너 진짜 사랑해. Eh, 감사합니다. 감사합니다. Eh, mongmei be, mongmei be, thank you. Thank you. Ni, just a show, just to entertain, because we don't have time to practice. That's why we have come up with this idea. So, from this very language, I would like to convey each and every one of you that we have a language barrier in our language, in our land. Moiro, ina hoi jaisu. To, ini singnang moilan e. Everyone can understand the Konyak but couldn't speak na. Itu tu one of the most barrier aro difficulty ekta. Etia para practice na kurise koile tu, moi khan piche te bi bishi dukh pabo. Etu karne aji para shuru hoi kena, tangshin khan kiman Konyak kotha napare, etu khan tu next year para napara khan tu try kuribi, aru para khan tu napara khan ke train kuri dibi, aru kotha kuri dibi, ena ena, ekjon ekjon ke bhal para jana jani kurina, ek din tu Konyak khan sob bi Konyak kotha para koina, ete stand up kurina, kotha hobo de koina, teman kamle ne mengna, sa teman hada chair workers team ku, advance Merry Christmas to and Happy New Year to each and every one of you. Have a blessed time. Teman hada shunang. Thank you so much, everyone.